Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kru seumangat keu droeneuh, pat mantong droeneuh beurada. Saleuem, saleuem beumeusaboh ureuëng toe, beuneuteupat asai usul daripada peue nyang teujadi keuadaan Aceh uroe nyoe. Dan droe-droeneuh mandum, teuntra-teuntra nyang gagah peuninggal Teungku Abdullah Syafi'i almarhum. Uroe nyoe lôn khusus lôn peugöt siaran langsung bertepatan deungon syahidnya Teungku Abdullah Syafi'i, sidroe panglima gagah di dalam sejarah Aceh Perjuangan, Aceh Merdeka. Dan le that tokoh-tokoh panglima, panglima-panglima GAM nyang ka syahid-syahid, nyang mantong geumeuseutia ngon ideologi Aceh Merdeka sesuai deungon baiat dan sumpah ka geupeuleumah bak geutanyoe, siap geukeureubeuen nyawa, siap geukeureubeuen harta, siap geukeureubeuen keuseunangan, nyan u mandum deumi meulanjutkan peujuangan indatu. Nyoe kheueh mukadimah singkat lôn keupada droeneuh mandum bansa lôn bansigom donya. Mari geutanyoe, u mandum geutanyoe hana keucuali, takeunang keupada para peujuang-peujuang nyang ka syahid, nyang ka geutinggai geutanyoe, nyang jeuet keu para syuhada, alkhusus keupada Teungku Lah, almarhum Teungku Abdullah Syafi'i, Al-Mukarram Teungku Abdullah Syafi'i, beusama keuluwarga gobnyan dan keuturonan gobnyan, dan rakan-rakan gobnyan, dan panglima-panglima wilayah nyang meuikot deungon gobnyan, dan keupada pasukan-pasukan gobnyan nyang ka uroe le ka geutinggai donya. Mari meusigoe tajamak, takirém saleuem doa keupada Al-Mukarram dan keupada arwah para syuhada. Mari geutanyoe baca doa peue nyang jeuet lam até geutanyoe, tapi deungon seuragam takirém Al-Fatihah keupada syuhada. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Syedara lôn, bansa lôn, bansigom donya. Uroe nyoe ka 20 thon almarhum Panglima Rayeuk nyang disegan ditakuti, disegan ditakuti, baik nyan lawan, baik nyan rakan, dan mandum bansa Aceh sangat geuhargai, sangat geupeumulia, kareuna gobnyan adalah salah sidroe sosok panglima nyang santun dan bijaksana. Gobnyan geuhargai u mandum bansa Aceh, masyarakat, pat mantong, baik aneuk miet, ureuëng inong, u mandum geupeumulia dan geuhargai, dan meurasakan beusama-sama bahwa peujuangan Aceh Merdeka adalah milék bansa Aceh, dan nyoe adalah tanggong jaweueb bansa Aceh mandum. Jadi, u mandum elemen watée masa Teungku Lah mandum meusapat meurapat mansaboh. Saboh tuboh geutanyoe tapike deungon cara-cara geutanyoe maséng-maséng. Na nyang teuntra, na nyang aktivis, na nyang dukong, na nyang bantu, dan segala macam. Sekian ploh persen, 90 persen leubeh bansa Aceh malah dianggap u mandum GAM. Baik nyan rakyat, baik nyan aneuk miet, baik nyan ureuëng inong, baik nyan u mandum ureuëng tuha, u mandum di dalam konflik nyan dianggap adalah GAM. Tapi keumudian uroe nyoe ka tarasakan mandum oleh geutanyoe. Nyoe lôn review bacut bahwa seakan-akan hanya GAM padub droe sagai, malah disebut 3000. 3000 pun hana meurata. Nyan mungken ureuëng-ureuëng di peutamong dudoe, jeuet lah keu KPA. Dan mungken hanya padub-padub droe ureuëng nyang beuseudia meuninggalkan rumoh GAM tamong keu KPA. Na nyang padub-padub droe mungken beuseudia tinggalkan rumoh GAM tamong lam partai. Nyoe keumudian Aceh uroe nyoe hana lé keukuatan, kareuna geutanyoe hana lé meusaboh. Nyoe kheueh nyang meubuat uroe nyoe Peue nyang teujadi di Aceh, nyan MoU Helsinki ka lôn peugah, nyan hana jeuet lé tapaké. Nyan kon lé saboh peurdamaian nyang lagée tujuan, nyan adalah saboh peurdamaian rekayasa. Nyan saboh peurdamaian meunyeurah, nyan saboh peurdamaian ingin dikeumbalikan, ingin dipoh karakter bansa Aceh. Seumoga seupanjang masa bansa Aceh bék ék-ék geubeudôh untuk meulanjutkan peujuangan. Deungon digantoe GAM jeuet keu KPA, digantoe GAM jeuet keu partai, dibubarkan TNA, TNA inong, TNA GAM nyang peuninggal Teungku Abdullah, uroe nyoe ka duek bak sagoe, ka hana lé beurgeurak, hana lé beurdaya, kareuna ka dipeudayakan KPA, ka dipeudayakan partai. Nyoe kheueh dasar kan Aceh nyang mubat carôt-marôt dan fak luya. Nyoe kheueh dasar lôn hana ék lôn seungab, syedara lôn. Hana keupeuntengan pribadi lôn, hana keupeuntengan keuluwarga lôn, tapi nyoe keupeuntengan bansa lôn, keupeuntengan cucoe-cucoe lôn singoh, keupeuntengan cucoe-cucoe droe singoh, bahwa Aceh uroe nyoe harus Aceh nyang beutôi-beutôi beumaruah dan beumartabat. Nyoe kheueh nyang ingin lôn sampaikan sabe-sabe, syedara lôn, bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Jadi, deungon takeunang thon syahidnya Teungku Abdullah, geutanyoe jeuet tareunungkan, jeuet tabayangkan kiban watée masa nyan geutanyoe kompak, watée masa nyan geutanyoe meusaboh droe. Hana istilah jak tanyong pat droe watée kamoe muprang. Pat droe neubeurakon, pat ini, pat itu, kareuna u mandum elemen meundukung peujuangan GAM. Tapi uroe nyoe kareuna seuteulah dimat oleh Panglima Tibang, pengkhianat-pengkhianat peujuangan, maka uroe nyoe dipeupeucah beulah. Awaknyan nyang peupeucah beulah dipeugah geutanyoe nyang peupeucah beulah. Awaknyan nyang khianati, awaknyan nyang beukuasa di Aceh. Awaknyan nyang khianati peujuangan, geutanyoe seakan-akan nyang khianati. Nyan ban dibalik-balik batang uroe nyoe oleh awaknyan. Nyoe ban ka keuadaan di Aceh, syedara ulôn. MoU Helsinki hana dipeutrang bahwa nyan saboh meunyeurah. MoU Helsinki nyan saboh talu rayeuk hana disampaikan. Dipeugah lé, dimeujanji lé beundera nyoe. Sabe-sabe tieb thon nyoe beundera sabe dimeujanji bahwa akan diék, akan diék. Tapi ka 17 thon mantong nyoe sabe-sabe nyang dipeugah. Seumeuntara MoU Helsinki lagée nyang ka lôn peugah, nyan kon lé meununtut merdeka. Nyan lôn ulang-ulang. Mandum ureuëng peugah ka lôn teupeue, ka tateupeue, hana meucéh lé nyan tapeugah. Tapi keutika nyan hana lé tapeugah, keukuasaan peungkhianat hana soe goncang, keukuasaan peungkhianat hana soe goyang. Ka lheueh lôn peugah sabe-sabe, geutanyoe hana mampu tabeugrak sapeue-sapeue keutika peungkhianat mantong meurajalela di Aceh. Geutanyoe hana mungken ék tageurak sapeue-sapeue keutika peungkhianat nyoe deungon peungkhianat hana meuoh, han tajeuet cok tindakan, han tajeuet bi peungadilan rakyat teuhadap ureuëng nyan, kareuna ureuëng nyan ka dikhianati peujuangan. Maka nyoe kheueh lagée nyoe sabe-sabe geutanyoe. Peugah lé ka tateupeue, ini hana peue lé peugah nyan tatasot. Deungon ka tapeugah mantong hana mampu untuk taganyang awaknyan, apalagi hana tapeugah-peugah. Awaknyan meurajalela. Nyoe kheueh syedara-syedara lôn, maka uroe nyoe geutanyoe, ureuëng nyang hana tamong lam peungkhianatan, adak beuseureutôh droe teuh jeuet tinggai, tapi tameusaboh. Apalagi ureuëng meuribée, meujuta mantong bansa Aceh nyang ka hana geutem meusaboh ngon peungkhianat. Maka nyoe tabuktikan, thon 2022 nyoe, taseurukan lom beuna aksi-aksi keukuatan rakyat, kareuna keukuatan beuseunjata geutanyoe hana lé, ka dibubarkan, ka dikoh-koh lé awaknyan. Tinggai nyawöng rakyat, tinggai jantong rakyat. Seudangkan jantong peujuangan nyoe na kheueh bak rakyat. Seuteulah hana seunjata, seuteulah TNA dibubarkan, na bak rakyat. Maka pakon lôn gunakan keukuatan rakyat uroe nyoe? Kareuna rakyat kheueh nyang bisa peugah haba, nyang bisa meununtut, nyang bisa lakée tanggung jaweueb bak peungkhianat-peungkhianat nyan. Keutika lheueh talakée tanggung jaweueb bak peungkhianat-peungkhianat, barô geutanyoe taduek pakat rayeuk, taseurahkan bak ulama, ulama-ulama nyang beutôi na lam peujuangan, taseurahkan bak teungku-teungku dayah nyang teungku-teungku dayah na lam peujuangan, taseurahkan bak aneuëk-aneuëk santri nyang ka rayeuk-rayeuk uroe nyoe, nyang beutôi-beutôi na ideologi Aceh Merdeka. Taseurahkan bak aneuëk mahasiswa-mahasiswa nyang beutôi-beutôi na kritis uroe nyoe. Taseurahkan keumbali bak TNA GAM, TNA inong nyang mantong-mantong meuglom timang bak garéh peujuangan. Nyan kheueh tinggai, bék lé tabi bak peuté peungkhianat nyan. Sabe lôn peugah, Muzakir Manaf nyan kon panglima GAM nyang harôh tamuliakan. Nyan panglima tibang, nyan peungkhianat. Meunan cit si Malik Mahmud nyan. Kon wali lagée almarhum Teungku Hasan di Tiro. Nyan wali nanggroe nyang dibeuntuk oleh Indonesia untuk dipeuhanco ideologi Aceh Merdeka. Nyoe kheueh neupaham, uroe nyoe beurmain-main awaknyan lam geudong wali nanggroe nyan. Keumudian, geutanyoe uroe nyoe kiban cara dipeupeucah beulah, dipeupake sesama geutanyoe agar geutanyoe bék beugeurak. Soe nyang beugeurak, na cara difitnah. Dipeutamong cara meunoe, dipeutamong cara meudéh, na ureuëng nyang hana meuoh saoh, hana itupat dong, Toh pengkhianat, toh teungoh lawan pengkhianat, hana itoh saoh. Nyoe keuh teungoh diadu domba tanyoe, syedara-syedara lôn. Nyoe na ureuëng tamong. Siat teuk, nanti jeuet lôn cok. Soe-soe nyang tamong silahkan, hana meudaleh, asai watée neutamong beuetika. Meunyoe na lôn peugah haba siminét, berarti jeuet neusambot sidroe meusiminét 2 minét. Bék sampai hana neupiôh-piôh. Bék sampai neumeudebat ngon lôn sang-sang lôn nyoe nyang harôh tanggung jaweueb terhadap peujuangan Aceh Merdeka, terhadap keuhancoran Aceh. Geutanyoe nyoe tacari solusi. Ha, beuneuteupeue, lôn nyoe kon panglima, lôn nyoe kon peutinggi, tapi lôn bansa Aceh nyang na di dalam peujuangan. Nyoe sabe lôn peugah. Jadi, beupaham oleh ureuëng droeneuh. Jadi, watée neutamong, kon ngon lôn neudebat, tapi neubi saboh solusi-solusi, tapi neubi saboh peumikiran-peumikiran. Keutika neudebat sekalipun, jeuet, tapi beuadab, meuadat, meuadab. Na siminét peugah haba oleh lôn nyang po forum nyoe, neupeugah haba sidroe 2 minét atawa siminét cit. Jadi bék hana neupiôh-piôh watée neupeugah haba, watée tasambong oleh geutanyoe, watée tajaweueb, eunteuk ka lé neukoh lé haba gob. Jadi bék sampai lagée nyan cara geutanyoe diskusi. Ureuëng nyang cerdas, ureuëng nyang punya wawasan, ureuëng nyang punya pikiran, ureuëng nyang mantong gleh. Ha? Bék eunteuk ban lheueh jak lam seupôt, ban lheueh jak pudeb lampu dan seterusjih, muka-muka ka hana moh saoh, tamong nyan bék, bék meuganggu. Meunyoe ka lagée nyan neurhah muka-muka beujeulaih, bék lagée nyang ka-ka. Lheueh jitamong hana pre-pre, ha? Jipeugah haba lagée mau jih. Watée tajaweueb, hana jideungoe jawaban tanyoe. Nyan kheueh mungken na konslet. Cuma peue teupeugét teuma, di lôn kana kon ngon awaknyan urusan lôn. Urusan lôn adalah ngon peutinggi jih nyang peungkhianat nyan. Keu raja peungkhianat urusan bansa Aceh, teumasok urusan ngon lôn. Urusan ngon droeneuh, kon ngon ureuëng-ureuëng lagée nyan. Nyang ka panglima-panglima wilayah dan seluruh nyang ka tamong lam kapia, kon ngon ureuëng nyan nyang meurusan nyoe. Meurusan nyang ureuëng nyang cok tanggung jaweueb nyoe, nyang teken. Nyoe beuneupaham. Jeuet lôn teurimong droeneuh. Apabila neutamong, neuteuek neupeukeunalkan droeneuh, keumudian jeuet neutamong diskusi beulagée beumeuarah. Meunyoe ka lôn peugah haba, neudeungoe peunjelasan lôn. Lheueh nyan neuteurimong lé droeneuh, meunyoe hana cocok lam pikeran lôn, neupeugah lé droeneuh. Bék meuwom-wom, meuwom-wom, meuwom-wom lagée peurampok watée tamong. Nyan bék. Bansa Aceh kon lagée nyan. Bansa Aceh punya etika. Kana lôn nyoe panglima, kon lôn panglima. Bék neuyue muprang bak lôn. Lôn kon anggota GAM nyang lam mat beudé, lagée ka peugah-peugah. Ha, berarti ureuëng droe nyoe mandum na bideueng, na bideueng diplomasi, na bideueng teuntra, na bideueng bantu ini, bantu itu. Mandum nyoe na bideueng di masa nyan. Jadi bék neuseurahkan bak lôn mandum. Di lôn hanya lôn ingin peutrang peusoalan Aceh beutrang beunderang. Nyan nyang na bak pikeran lôn. Nyan nyang mampu lôn terangkan. Seuteulah ka trang beunderang, baru keumudian nyoe tacok sikap beusama, taseurahkan peusoalan nyoe bak bansa Aceh, taseurahkan peusoalan nyoe bak ulama, nyan kheueh nyang jeuet lôn sampaikan. Lôn han jeuet lôn surukan prang, kareuna lôn kon panglima prang. Lôn han jeuet lôn surukan ini itu nyang laén, kareuna uroe nyoe dalam kondisi damé nyang ka jicok oleh peungkhianat hana tanggung jaweueb. Nyan nyang jeuet lôn sampaikan. Jadi tamong, soe nyang ka lheueh tamong nyoe tamong. Ha, jroh, meunyoe hana tamong, ha, jadi nyoe ka 15 menit. Jadi nyang peureulée tapeugah uroe nyoe takeunang, tareunungkan kiban peujuangan jasa para peujuang.